amigos, bienvenidos nuevamente a mi hogar. El día de hoy estoy muy contenta porque les hice el video del tour por mi cocina completo para otoño. He puesto una decoracioncita extra con la pimienta, con la sal y también con las servilletas y una que otra calabacita, así que espero que ustedes puedan disfrutar. Les hice varias tomas en diferentes ángulos y también les hice una toma de 360 grados. Así es, amigos, de que besos a todos. Les voy a poner una musiquita para que ustedes disfruten de los videos y nos vemos en el siguiente. ¡Chao!